amis au talou. Moi t'a souhaité nous tout très bien. Jodi an moi nan Tampa Florida, moi pas montrer nous une belle caille que moi ouais qui coûtait $1 million. Caille ça li dans zone qui relè Wesley Chapel. Pendant moi dans zone nan moi ouais caille là, moi décidé pour me filmer li pour moi ka montrer nous. Premier bagage moi maintenant caille là c'est escalier. Nous ka ouais comment escalier en belle li. Vraiment belle. Continuez à regarder Kalan, bon pour un moment pour me dire nous si c'est la première fois nous venons dans la channel là, bienvenue, welcome. On l'autre fois encore, nous moi c'est Dalo. Moi mettez vidéo pour décoration Kai. Si vous intéressé dans vidéo pour décoration Kai, m'a demandé pour abonner et puis peser notification belle là, si cloche là puis on peut faire vous connaître chaque là moi mettez en vidéo dehors. Un grand merci à nous tous qui déjà abonnés à la channel là. Moi apprécier tout commentaire, tout love que nous bon moi. Moi t'a souhaité n'a premier câlin. Enjoy. Remember the colors, they were wrong. It was way more than a dream. We climbed up, yeah, over the hillside, so right. We stood there all wide-eyed, you and I, floating on air in my mind. 'Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your old life. Not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights. I'm standing on the dizzying heights. There's no going back to your old life. Not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights. I'm standing on the dizzying heights. I'm standing on the dizzying heights. I'm standing on the dizzying heights. Standing on the dizzying heights. Kaisa grand pile, li mesurait 4800 pieds carrés, m'ta sauté me dire ça bien. 4800 square feet. Li gen 5 chambres à coucher, 4 bathrooms. Yon gros chambre pour jouer et pour regarder TV, ça nous relève game room and media room. Tout ça on monte ka besoin non kay. Konya là nous pas regarder chambre pour guest là. La moun vin la ka nou pour nous mettre au coucher, on nous continue regarder pour nous fin wè ka là. There's no going back to your old life. Not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights. Riding on the dizzying heights. Felt like nothing could stop us. Sunsets, remember the colors, they were wrong. It was way more than a dream. We climbed up, yeah, over the hillside, so right. We stood there all wide-eyed, you and I, floating on air in my mind. 'Cause there's no going back, no going
no going back to your old life. Not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying highs. To your old life, not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying highs. I'm standing on the dizzying highs. I'm standing on the dizzying highs. I'm standing on the dizzying highs. Ya no quiero nada, ya no quiero esta relación, yeah. Ni romperte el corazón, yeah, yeah. Refrescame la mente para recordarte, bebé. Baby, el que se enamora pierde, por eso ya te olvidé. Que te amo, no es verdad. El calentón me pone mal. Sabes que no estoy para jugar a la pareja ideal. Se me va a hacer show acá, debajo la sábana. Me gusta que te dejes llevar. No quiero más que placer, no, no, no. Que nos llevamos muy bien, yeah, yeah, yeah. Tengo ganas de quitarte las ganas que se te van. Tú encima de mí, juro que eso voy a recordar. Para recordarte, bebé. Que ya pasaron las 12. Solo amigos con derechos para no podernos vivirnos el goce. ¿Sabes cómo resumirme? Yeah, yeah. Como la chica fantasma, baby. No quiero nada, solo tú en mi habitación. Ya no quiero nada, ya no quiero esta relación, yeah. Ni romperte el corazón. Yeah, yeah. Refrescame la mente para recordarte, bebé. Baby, el que se enamora pierde, por eso ya te olvidé.
habitación. Ya no quiero nada, ya no quiero esta relación, yeah. Ni romperte el corazón, yeah, yeah. Refrescame la mente para recordarte, bebé. Baby, el que se enamora pierde, por eso ya te olvidé. Y digo que te amo, no es verdad. El calentón me pone mal. Sabes que no estoy para jugar a la pareja idea. Se me va a hacer show acá y abajo la sábana. Me gusta que te dejes llevar. No quiero más que placer, no, no, no. Que nos llevamos muy bien, yeah, yeah, yeah. Tengo ganas de quitarte las ganas que se te van. Tú encima de mí, juro que eso voy a recordar. Para recordarte, bebé. Baby, el que se enamora pierde, por eso ya te olvidé. Y digo que te amo, no es verdad. El calentón me pone mal. Sabes que no estoy para jugar a la pareja idea. Vamos a poner el ambiente, que ya pasaron las 12. Solo amigos con derechos para no podernos vivirnos el goce. ¿Sabes cómo resumirme? Yeah, yeah. Como la chica fantasma, Comme connaît ça, nous te pensé de ça. Si nous te remenons, s'il te plaît, pèse le bouton en l'air et puis si Maël partage là avec vos familles, vos amis et dans social media page tout. Pas laissant ou pas abonner et puis pèse cette cloche en l'air puis au cas où connaît chaque là moi mettez une vidéo. Merci beaucoup parce que vous avez passé un petit temps avec moi. Pas qu'à temps pour moi dans l'autre vidéo encore. I love you all. Bye bye. enamora pierde. Por eso ya